Azul, azul umedyaz-nneɣ. Azul fell-ak. Tanemmirt-inek imi tqebleḍ inebgi-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini mi yi-d-tɛerḍeḍ ar ɣur-k. Saɛet ma ulac aɣilif, imsefliden-nneɣ, wid ara k-id-iwalin, ur k-ssinen ara, ma yella wamek ara sen-id-tqeddmeḍ ciṭuḥ iman-ik, anwa keččini? S lferḥ, a gma-tneɣ Crif. Nekki d yiwen umedyaz, yeqqaren-iyi Karim At Jennad, usiɣ-d seg Uqbu, xeddmeɣ tamedyazt, cennuɣ, ttaruɣ amezgun, xeddmeɣ diɣen cwiya akka isura, ssinima. Wass-agi, mi yi-d-tɛerḍeḍ, aql-i ugadeɣ kan akka sin isefra d imciṭuḥen. Ttmenniɣ wid asen-d-isellen ad asen-ɛeǧben, wa nili di fell-asen d ifsasen, wa k-ɛeǧben diɣ i keččini, a gma-tneɣ Crif. Amedyaz am kečč, amek yeɛni, ad d-nini ur ɣ-tettɛeǧǧabeḍ ara. D awezɣi. K-iɛuzz Rebbi. Ad ak-nǧeɣ kan ṣṣwab i kečči, ad ṣṣwab ihi atan ɣur-k a gma. Tanemmirt-ik. Saḥit. Atan ihi, asefru amezwaru qqareɣ-as ayen akka. Deg-i ata iḥṣel usennan, kra i ɛerḍeɣ ur d-ikkis. D lmeḥna ar ɣur-i d-yusan, deg-i tuɣ amkan-is. Fell-i zgan xerben wussan. Fell-i zgan xerben wussan, lḥif issum-iyi idis. A yemma wissen anwa k-yedɛan. Yesfallet-iyi s yir iles-is. Aql-i am win akken yeɛyan, di ddunit ur yufi iman-is. Aql-i am win akken yeɛyan, di ddunit ur yufi iman-is. Tanemmirt a gma. Atan ihi usefru wis sin umi qqareɣ Nekkni s lɛibad. Nekkni s lɛibad necba aḥeccad ur nettwafras ur nettwalqam. Deg way gar-aneɣ i nettemyeḥsad, di tismin nzad, nḥas yugi-aɣ lewqam. Tagmat nerẓa-tt akken ur tettebdad. Tadukli aɣ-tettagad, deg wuraw n teɛdawt i d-nettadam. Akka i nga ur nettɛawad. Nezleg ur nettwaqɛad, d lmuḥal ar d ad nemsefham. Deg wayen n diri nettemɛanad. Deg wayen n diri nettemɛanad, nettemserkaw am ṣṣdad, d tid icemten i nessexdam. Ɣef ulac i nettemḥadad. Ass-a ur d aɣ-tefriz werɛad, la nteddu kan daxel n ṭṭlam. Ass-a ur d aɣ-tefriz werɛad, la nteddu kan daxel n ṭṭlam. K-iḥrez Rebbi, a gma-tneɣ Karim. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Tamedyazt lqayen, yal awal s wazal-is, teddmeḍ s telqayt. Nessaram ad ilint temliliyin i icuban tagi. Ncallah ula d nekk s lferḥ, yal mi ara d-tessiwleḍ, ad d-rzuɣ s lferḥ ar ɣur-k. Ayen yeɛnan taqbaylit, d amedyaz, d ccna, aql-aɣ dagi. Ayen umi nezmer, y a pas de problème. S teɣzi n tudert-ik. Ad k-yeɛfu Rebbi ula d kečči, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar timlilit a gma. Ǧǧiɣ-ak lehna, ǧǧiɣ-ak lehna i wid i d-isellen. Tanemmirt.